Welcome to Deep Saikia Northeast Vlog with another informative video. Aro aji moi apni khan ke kobole tu bishi khushi pai ase, kele kun kun manu laga two wheeler requirement thaki ase, nijor traveling nohole bi ifile ifile jabole ekta bike hole bi, scooter hole bi needs thaki ase. To etu khan customer karne, all over North East te thaka manu khan karne, especially moikhan Nagaland te thaka manu khan karne, moi ekta two wheeler new segment, kuntu moi la Hornbill Car and Bike Accessories dukan ase, apni khan bi maximum manu khan, viewers khan jani ase, moi four wheelers gari bi dealing kore, aru thik etu two wheeler segment bi notun pura shuru kurise. Aru etu aji video tu moi Mokokchung te etu gari order thaki ase, kuntu pasta scooter apni khan dikhi ase, Mokokchung te Ungma bosti te kunba bosti manu khan order dia pura etu loi kene moi ekta particular jaga pura moi la showroom te loi jai ase kini kena. To etu delivery tu Mokokchung district laga Ungma bosti te jabo. To etia moikhan ahi kene Sibsagar pura moi sai kene rakha scooty pasta tu kini kene eneka chokra khan ke full safety precaution helmet bi di kene sob moi laga age te jai thaka ami la team laga manu khan ase. To sob ekta discipline te etu highway te etia jai thaka apni khan dikhibole pari ase. Aro etu two wheeler scooter khan sob company laga ami logote used khan kora manu pabo, kunba 1 saal, 2 saal, 3 saal, eneka ekta reasonable budget te anywhere from Nagaland apni khan etu moi ke contact korile Morani te thaka permanent showroom pora kote moikhan gari bi rakhi ase aro two wheeler segment bi notun shuru kurise. Etia etu laga information dibo nimite etu video moi banai ase. To eneka gari te maximum insurance, pollution, NOC aro ki ki formalities laga documents khan lage, etu moi logote apni khan pai jabo. Aro moi gari tu ana pisote eneka general checkup kuntu moi la nijor garage khan bi yate ase Morani te, moi la ghor manu laga, to takhan logote etu dekhai kene chutu mutu kuntu kam moi pora kuri dibole pare, etu olop solop cholai kena aha pisote chutu mutu bemar khan bi moi sai kene manu la satisfaction karne bhal pora etu try kore jiman pare. Etia apni khan etu video te dekha nishina takhan shelf khan bi dusra ki ki bia thaka toh notun bi hali di kene moi eneka customer satisfaction nimite chutu mutu ki ki banabole pare etu banai kene ready kuri diye. Kile mane used kora bike ase, scooter ase, ki ki hoile bi toh notun nishina nohoi, chutu mutu problems khan thakibo pare. To moi laga capacity pora kiman pare, moi kiman bemar tu chuku pora dekhi, etu tu para tak moi kuri dibole hodai try kore. Aru etia apni video te dekha tu ami laga uncle khan ghor laga etu garage ase. To yate Morani te ase bi etu bi garage, apni khan bi ahi kene ketiaba banabo paribo. Etu saman kuntu shelf laga bandage khan bia thakisile, etu moi notun hali dise. Aru etu mechanic pora dekhai thaka tu etu bia hoi ja pora etu notun, etu la dam bi 2000 plus ase, hoile bi customer satisfaction karne etu bhal pora banai dibo koi kena banai di ase. Aru etu ekta ekta scooter dikhi thaka tu sob moi la dukan punchise. To etia etu gari tu moikhan la riders pora Mokokchung te loi jabole ase, to moi bi ready kuri ase. Etu thik piche te light blink kuri thaka tu moi la showroom ase, kote apni khan gari laga accessories bi pabo, bike laga bi pabo, eneka koi kena sob attach rakhi ase. Hornbill Car and Bike Accessories, kuntu Morani Greenland Cyber Hotel osor te kote gahori mangso khan Naga manu khan ahi kene loi, etu thik jaga laga kinar te thaki ase. Nearby osor te thaka bosti manu khan bishi bhag jani thake, aru viewers khan kun kun najani kene ase, etu khan ke moi etu information share kuri di ase. Aru etu moi la gari te etia moi escort kuri kene takhan ke Ungma bosti te loi jabo, aru aha time te takhan moi logote ahibo koi kena gari bi loi jai ase. To etia sob tel eneka hali kene Mokokchung te jabole ready hoise. Aru kunuba scooter khan lagise koile moi laga YouTube te bi direct contact number khan di kene rakhi ase. Apni khan bi contact kuri bi, home delivery bi hobo. Hoile bi apni khan ahi kene nijor sai kene loba tu bi bhale ase. Kunuba manu nahi kene eneka moi ke order bi kore, aru etu tu complete trust upor te etu business chole. Apni khan bi trust korise koile moi bi apni khan ke jiman pare best service dibole try koribo. Aru eneka etu Mokokchung pora, etu Ungma bosti pora order dia tu customer nahi kene moi laga hat pora age te pasta soita dangor gari bi loise, Thar, Scorpio, Bolero, etu khan sob loi thaka pora aji tak eku dangor problem nohoa pora takhan bi bisas pora moi ke etu pasta scooty tu ani dibi koi kena order dia pora moi bi tate loi jai ase. Aro ena kuri kena moikhan etia ulai ase. Ena aro moikhan etu Japu Bosti hoi kena jabo. Etia already Mangkulumba etu Japu Bosti la rasta uthise. Rati bi hoise, rasta bi bia ase, apni khan dikhi ase, hoile bi upai nai, taratari ase, moi bi alak kam te aro jabole thaka pora. Etia aji rati te chokra khan bi time nai, etu pora rati te kuribo koi kena eneka ja ase. Aro etu ekta hat pora mobile loi kena video kuri ase, shaking bi hoi thakibo, dhul bi apni khan dikhi thakibo, hoile bi gari bi ekla cholai ase, mobile bi kuri ase. Etu tu nokuribo lage, hoile bi video khan apni khan ke nedekhaile, dekhabole bi mon, nedekhaile bi mon namane, etu pora eneka kuri di ase. Ekta eneka hat pora tu ketia bi video kuribo nalage, hoile bi moi upai nai kuri ase. To etia scooter khan apni khan dikhi thaka tu sob das das hoi ase. Aro eneka kuri kena etia Japu Bosti pohonchibole ase. Aro etu rasta manu besi bhag najani kena thakibo bi pare, jani kena bi thakibo pare. Travelers khan tu etu rasta pora jaile shortcut hoi. Mangkulumba hoi kena Japu Bosti hoi kena Khar ghusibo, Khar pora Impur hoi kena Mokokchung ulai. Etu Morani pora jaile etu shortcut ase. To ena kuri kena etia Mangkulumba pohonchibole time hoise. Rati ase, 7:37 laga timing eneka te moikhan travel kuri ase. Aro etu rasta tu etia pani nigira tak tu eneka das das hoi kena thake, jitu karne chokra khan bishi dukh pai ase jana hisab te. Upai nai, takhan bi kam kuriboi lagibo aro etu gari tu pohonchabo lagibo, etu pora moi ke modot kuri di ase. To ena kuri kena etia moikhan Mangkulumba pohonchibo aro tate Ungma Bosti te moikhan karne bhat chat banai kena ready kuri kena rakhi ase, tate jai kena khabo moikhan. To etia Ungma Bosti te jabo nimite etu rasta moikhan choice kurise. Thik ena kuri kena etia Mangkulumba pohonchibole hoise. Mangkulumba pohonchi kena moikhan aro Bisi time nagure, bisi time nagure. Nai, olop bi nai. Ha? Olop bi nai. Bisi time dile na? Nai, nai. Ek bar bar gir jabo moi. Phale shortcut jai ase, Impur phale. Hoi jabo, hoi jabo. Bisi nai dibo lage. Kile koile bisi time diabi, ek bar bar. Tai ekla ba kam kuribole. Ki koa? Kiba kam asile niki? Kakai tai ekla ekla. হ'ব পাৰে কি জানে? হ'ব নে? Phone কৰি মই ৰাতি, ৰাতি। Bishi dukh pora phone ase dei. Hornbill Rider কৈ লিখি দিবি। লিখিব, লিখিব। লিখিবি না এইটো। এতিয়া নহয় তো, পিছেতে এডিটিং কৰিব তো। পিছেতে এডিটিং কৰিব তো। Rakhibi, rakhibi. Ena apuni khan bi. Moikhan Morani para Mokokchung jai ase, Ungma na. Hai. Moikhan Hornbill la pro rider khan ase. Moikhan pasta scooty ase. Acha. So moikhan toh ride jai ase. Scooty etu khan ase na? Oh, etu scooty. Sob Activa ekta khali Mahindra ase. Baki sob Hero? Sob Hero. To Ungma jabo? Ungma jabo. Aru kun kun ase? Apni khan bi keneka feeling? Ekdom moja. Awesome. Rati hoile bi journey tu keneka ase? Ekdom first class. First class. Life te ekta experience bhal ase. To etia para to Morani hobi, Jorhat hobi, kun kun ke two wheeler motorcycle lage, moikhan la Hornbill car accessories aru bike accessories dukan te ahile apni khan bi kot kot Nagaland te pohonchai dibo na? Sob modot koribo moikhan, sob jaga te. Khali ek bar phone marishe koile hoi jabo. To ami khan ki rider ase? Hornbill? Hornbill Pro Rider. Pro Riders. Oh my God. Etu eneka sob. Ifale bi ekjon ase. Tai bi sob helmet, main to safety. Safety to maintain kuribo lage. Rati journey kurile bi sob manu helmet itu. Welcome to Khar laga gate. Aru ephale last te ami laga gari takhan ke aha time te moi etu ani lobole ase to. Etu ase dukh, struggle, business ki ki korile bi etu rati din ketiaba eneka hoi jai. Eneka jai ase. হয়। হয়, আপুনি আগে যাবি।